Halo guys, pertama kalinya nyobain bakso topping kembang tahu crispy yang pakai kuah mis dasem ternyata oke juga ya. Nah ini tuh di Bakso 5 Saudara. Sebelumnya mereka udah terkenal sama bakso cili olinya yang enak, dan sekarang mereka punya topping kembang tahu crispy yang pertama di Bandung. Terus buat pilihan baksonya juga rupi-rupi, sampai ada bakso gepeng urat badak dan aneka toppingnya yang menarik. Terus si kuahnya juga meninggal duh. Ini mah tinggal diracik mis dasem aja atuh ya biar makin lekor. Ada dua jenis sambal andalannya, ada sambal kuning dan cili oli. Kalau udah berem amucuy kayak gini mah tinggal tambahin toppingnya biar makin waras. Pas dicobain teh ini mah beneran ngonah. Bakso gepeng uratnya juga meni ngedaging. Terus bumbu mis dasemnya juga meni gurih, pedes, manis, mantul pisan ya bun. Nah kalau ini bakso halus kecil pangsit ayam bumbu mis dasem yang dibikin kayak pentol gini juga ternyata cocok ya. Bisa ditambahin saun atau miyaminnya biar makin kenyang. Nah yang unik ada kembang tahu crispy-nya wajib diracik pakai kuah mis dasem juga. Rasanya nggak kalah enak, gurih pedesnya tetap dapet. Terus ada ceker melepuh yang pas digigitnya meni rapuh. Ditutup sama minumannya yang seger dan creamy. Pokoknya kalian